Eh, celanaé, celanaé. Yé, kadén apa, kadén anduk, yo. Aduh. Celanaé dé nganggo. Eh, celana contoh garmen, yo. Dada-dada petang. Sira, sira niki. Hah? Sira niki. Yé, nak kéngkén sing nembang ingetang Gustin né. Tiang sué tangkil mriki tu. Wah. Wak daweg tahun 45 kan tiang tangkil. Maciri san cai sing taén tangkil. Inggih. Né apa belin ya? Iraga? Ah. Itu udah kéné, Adi. Ah, kéngkén, kéné, kén mokoh sing adu potongan, kén bangkiang, kén jit. Man potong ci paling lanting. Lain perwadan cainé. Man cai kén potongan cainé. Kén bangkiang cainé. Niki bangkiang ni cai. Acekel sangkal pinis. Wah. Manang melah potongan cai benang sap. Amat aing perwadan cainé. Tahu di jam kita jangyang. Ah. Rambut keriting. Cuma rambut sosok ngene, Pak. Eh, nak kéné. Pidan nak man opname 1 bulan di rumah sakit, tau. Oh, boleh sungkan. Ah, do bodi di besegar, to blus, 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 blus. Rambut ni keriting alas, nementik dadane sosok. Pasti sungkan kelipas. Ah, sungkan kelipas. Ane kelas bolak-balik tuh, apa? Panas bolak-balik, sungkan tipes. Aneh, aduh, sungkan kelipas. Arep bener. Yén sungkan tipes, sing dadi ngrayunang katos-katos. Menapa? Apa yén cara cai? Ane belek-belek layunan. Man modele bubuh sumsum. Ah. Nut palungan. Eh! Nek keker kemu lah. Peran ke manusa ngaman nut palungan, ah. Aduh. Pelih resepe pelih nika. Ane lembek, ane alus, kénten. Man kéngkén yén ten tios, taén belek. Colek-colek angon boreh. Nang udah taén belek, ki angon boreh. Apang tis. Memang hitam, baunya jelek, tapi manfaatnya bagaimana? Celanane. Niki kenapa saya metang? Eh, Lar. Tuh. Tiang. Cai tangkil lamunan jani. Nggih. Cai tangkil kén gelah, apa kén adin gelah? Sing di hari, Gusti tiang sapunika. Né cilaka tangkil kén adin gelah. Inggih. Lautan. Durus. Gelah lakar nyantos cai di puri. Inggih, durus, durus, durus. Eh, ci mula sing sen ngelah kena, ho. Apa napi, Didang? Mani puan yén dot menekal tangkil. Inggih. Pisang naé bona. Ngendot? Yén patut lemah né kéngkén mai. Oh. Petang-petang kéné bodadéné. Iya, Jung. Saja pelih. Pelih raga lah. Ci sing makena. Oke. Tangkil mai. Dong bosen kéné sendok repot. Sepak bolané kebatal. Eh. Tuh nyén nawang, lagu idup dini sepak bola luar negeri kéngkénang. Dini balik petang itu lemah kéngkénang.